Siemanko, ja nazywam się Minecraft Blow i dzisiaj pokażę wam modyfikację do gry Minecraft. Modyfikacja o nazwie Water Shader dodaje nam zajebiste odbicia wody. Upiększa nam to bardzo, bardzo, ale to bardzo rozgrywkę w grze Minecraft. Tak, co można mówić o tej modyfikacji? Chyba nic, ponieważ wszystko jest widoczne. Modyfikację możecie twierdzić, że jest stara, ponieważ jest dość już stara, ale postanowiłem, że ją wam przedstawię, ponieważ wyszła właśnie na wersję 1.0 i warto poinformować was o tym, ponieważ ja bardzo, ale to bardzo czekam na tę modyfikację na wersję 1.0, więc tak, przejdźmy może teraz do instalacji tej modyfikacji. Najpierw klikamy start i wpisujemy %updata% i klikamy .minecraft. Następnie otwieramy folder bin i kopiujemy folder shader do naszego folderu bin. No i ostatnia czynność, jaka jeszcze nam została, to otworzenie minecraft.jar archiwizer mrar. Gdy otworzymy już minecraft.jar archiwizerem, przekopiowujemy pliki z folderu Minecraft właśnie do tego archiwum. Podczas tego musisz pamiętać o dwóch bardzo ważnych rzeczach. Jeśli masz włączonego Minecrafta, nie uda ci się przekopiować tych plików. I pamiętaj jeszcze, aby usunąć folder meta, inaczej ta modyfikacja nie będzie grała. No i to było na tyle. Ja was zapraszam do subskrypcji, jeśli oczywiście chcecie być na bieżąco z innymi ciekawymi modyfikacjami z Minecrafta. No i myślę, że to tyle. Więc do usłyszenia, trzymajcie się, pa. Ja idę spać. Cześć.